Alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi wa sahabatihi wa qarabatihi Rasulillahi ajmain. Wa ila arwahi jami'il awliya wa syuhada wa salihin wa a'immatir rasyidin wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa muallimina li abaina wa ummahatina wa li jaddina wa li jaddatina wa li qarabatina wa li jiranina wa li jami'il amwatil mu'minin wa mu'minat wal muslimin muslimat. Wa nakhussu khasatan Sayyidi Syekh Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali wa Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani wa ila Sayyidi Syekh Ahmad Madani wa ila Sayyidi Syekh Hasan Jari wa ila Sayyidi Abdus Samad Kalimani wa ila Sayyidi Ahmad Bantani wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhum. Annallahal karimur rahman yataghasyahu birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din dunya wal akhirah. Wa ila hadratin nabi al-Fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam hari ini kembali kita diberikan oleh Allah Ta'ala nikmat yang banyak, terutama nikmat umur, sehat, diberikan hidayah, taufik, diberikan oleh Allah Ta'ala kekuatan iman dan anggota badan kita, diringankannya hati kita untuk tetap kembali menuntut ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita sama-sama kembali bisa berkumpul, berhadir, bersilaturahim di musala yang kita cinta ini. Sama-sama kita tadi sembahyang maghrib berjamaah, kemudian diteruskan dengan wirid-wiridan dan doa. Kemudian kita menunggu-nunggu waktu Isya, kita adakan di setiap malam Sabtu di musala kita ini, ialah majelis ilmu membaca kitab Umdatul Muslimin fi Adabil Muqarrabin. Harapan-harapan kita selalu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan semua amaliah kita, ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi simpanan keselamatan dunia wal akhirah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Karena kita meyakini bahwasanya setelah hidup di dalam dunia ini ada hidup lagi kaina ngarannya akhirat. Nah, al-qabru awwalu manzilin min manazil akhirah. Kubur itu, jar Nabi kita, adalah awal-awal tempat daripada tempat akhirat. Walaupun kuburnya itu ya kuburnya di dalam dunia aja, tapi ketika kita masuk kubur itu lain lagi dunia ngarannya, akhirat. Nah, di akhirat itulah kita mulai menerima balasan-balasan amal, gawian-gawian nang kita gawi di dalam dunia ini. Dan kita meyakini bahwasanya apapun yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu Tuhan menyuruh kada gratis. Kaya sembahyang misalnya gratis kada. Walaupun ya tadi, walaupun Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana tadi di pagi tadi di masjid disampaikan, walaupun Allah Subhanahu wa Ta'ala jua nang memberi kita taufik, Allah Ta'ala jua nang memberikan hidayah, Allah Ta'ala jua nang memberikan, membukakan hati kita, kada layak sebenarnya kita tuh minta balas tuh, kada layak. Kenapa yo? Karena semuanya Allah Ta'ala jua. Cuma Tuhan menjanjiakan bila beramal soleh, taat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah beri kabar kita dengan surga. Nah, Allah Ta'ala berikan kabar kita kaina pacangan nyaman di akhirat. Nah, ngarannya surga. Nah, jadi Makanya ya tadi, tetap kita berharap setiap gawian-gawian kita ini mudah-mudahan jar tadi itu menyamani kita dunia akhirat. Nah, walaupun ya kada wajib bagi Allah membalas tuh, kada wajib. Kenapa ya? Karena nang maulah kita kawa sembahyang, maulah hati kita ringan, maulah kita kawa datang ke langgar nih semuanya siapa ya? Allah jua, aku jua jar Tuhan. Cuma ya tadi, bila kita maasi, bila kita diberi taufik hidayah tadi, ada Tuhan menyiapakan wadah ngarannya jannah, ngarannya surga. Mudahan masuk surga barataan ya. Nah, kemudian kita menyambung kembali pelajaran kita masih tentang fadilat atau keutamaan bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena di antara adab kita kepada Rasulullah, tanda bukti kita cinta kepada Rasulullah, itu kita ni katuju manyambat ngaran urang nang dicintai. Urang nang dicintai itu nang wajib kita di dalam hati adalah cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah. Nah, lalu urang nang cinta kepada Rasulullah ini ada bacaan, ada anjuran kita itu manyambat ngaran Rasulullah, yaitu ngarannya salawat. Nah, sebagaimana halaman 53 di atas, an Abi Darda radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aksirus salata alayya yaumal jum'ati, fa innahu yaumun masyhudun, tasyhaduhul malaikatu, wa inna ahadan la yusalli alayya illa uridat alayya salatuhu hatta yabrugha minha." Qala, qultu, "Ba'dal maut?" Qala, "Innallaha harrama 'alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya'i, fa nabiyullahi hayyun yurzaqu." Artinya, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Banyakilah olehmu bersalawat kepadaku di hari Jumat." Nah, di hari Jumat tuh masuk jar Imam Ghazali mulai asar hari Kamis, itu Jumat ngarannya sudah. Jadi mun urang tuh mati imbah asar hari Kamis, berarti dia mati ngarannya mati malam Jumat. Nah, sama akhir-akhir hari itu hari asar jua, bila misalnya, nah, tadi itulah imbah asar, nah, itu hari Sabtu sudah. Jadi masuknya tuh mulai imbah asar kaya itu. Kalau nang hitungan dunia, masuk waktu besok itu tangah malam ya kalo. Kaya urang tahun baru rajin tuh. Tahun baru bila sudah jam 12, wah, teng, teng, ya pas jam setengah satu kali ya. Wah, lalu kaluar ai nang marcon kambang api. Nah, happy to you. Tahun baru sudah ya kalo, nah, bila sudah tangah malam. Nah, tangah malam nih tanggal 1 tahun baru ya. Tapi kalau kita, ya kan, dalam agama masuk hari itu tuh imbah asar. Imbah asar tuh masuk. Kalau hari Jumat, imbah asar hari Kamis. Nah, itu masuk sudah. Dapat kelebihan-kelebihan urang baamal di hari Jumat, di malam Jumat, amal ditingkatakan sudah. Jadi ujar Nabi kita, "Banyakilah olehmu bersalawat kepadaku di hari Jumat." Karena ujar Nabi inilah bahwasanya hari Jumat itu hari yang disaksikan oleh para malaikat. Jadi malaikat-malaikat itu hari masyhudun, hari nang disaksiakan oleh para malaikat. Artinya salawat kita tuh ujar ulama diantar oleh para malaikat-malaikat. Nah, jadi kita Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, salawat kita tuh dibawa rombongan para malaikat mairingi. Kalau hari lain, istilahnya kada banyak malaikatnya. Tapi kalau hari Jumat itu harinya malaikat. Umpat jua inya begembira, umpat jua maantar salawat tadi itu lawan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian, dan sesungguhnya ujar Nabi, seseorang yang tiada bersalawat atasku kecuali dilintangkan atasku akan salawatnya. Artinya tidaklah bersalawat seseorang itu kecuali salawatnya tuh dilintangkan, dilintangkan jar kita ditampaiakan, dihantar kawan lawan aku, jar Nabi, sampai ia selesai daripadanya. Berkata Abu Darda, apakah sesudah engkau wafat? Imbah mati kah? Kan Nabi nang mengucapakan tu waktu hidup. Nabi waktu hidup, jar Nabi, siapa nang basalat hari Jumat, kaina salawatnya tu diantar lawan aku. Imbah mati kah itu pian ya Rasul? Jadi jar Nabi kita napa? Sesungguhnya Allah Ta'ala telah mengharamkan atas bumi bahwa memakan ia atas jasad para anbiya, maka Nabiullah itu hidup lagi diberi rizki. Nah, jadi artinya imbah mati kah nang bersalawat tu diantar lawan pian? Ujar Nabi, nabi-nabi itu Allah haramakan jasadnya dimakan bumi. Bahkan Nabi itu hidup barataan dan diberi rezeki jua. Diberi rezeki, artinya sebagaimana dia hidup di dalam dunia, makan ini, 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 ini. Cuma lain hidupnya kaya itu nah. Lain sudah. Kalau hidup dalam dunia terbatas, ya Allah, jaka misalnya di Makkah, kada kawa ke Banjar. Tapi kalau hidup di akhirat itu, itu sudah lain tuh, seluruh alam ini kelihatan sudah. Nampak, jaka bahasa kitanya tuh lah, parabola sealam dunia tuh di hadapan Rasulullah aja lagi sudah nah. Nah, jadi bila orang bersalawat ketika matinya Rasulullah kah, ketika hidupnya kah, bersalawat Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu ujar Nabi kita, kena diantarakan aja salawatnya lawan aku. Bahkan dalam hadis lain, bila kita bersalawat, kita dapat doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah haramakan jasad nabi-nabi inilah, artinya para nabi-nabi itu hidup. Allah haramakan dimakan, amun kita cari kadada lagi urangnya sudah. Kadada lagi. Mun sawat setahun bungkar ja kuburan tu dasar habis urangnya. Tapi kalau para nabi-nabi, Bang, kada hancur. Nabi bahkan hidup tidaklah apa, dan diberi rezeki. Artinya diberi rezeki itu keperluan-keperluannya tuh persis nang kaya di waktu hidup. Nah, itu. Nah, jadi kita makanya bila nang apa, bahkan ujar ulama kita, nang para pewaris Nabi pun apa, al ulama warasatul anbiya. Ulama-ulama pewaris Nabi, maka orang nang setingkat Nabi, artinya ajarannya, dakwahnya, kemudian pulang istilahnya tu nang ibadahnya, maamalakan lawan sunnah-sunnah, itu pun jua sama lawan kehidupan para nabi-nabi tadi itu, para wali-wali itu. Makanya bila kita ziarah ke kubur tu, ya Allah, wali-wali nih. Nah, kita jangan menganggap buhannya tu mati nang kaya kita. Tetap kita ya, bukan kita meminta lawan kubur, kada. Kita sebagaimana duduk beadab di waktu beliau masih hidup, nang kaya itu jua kita ketika beliau sudah kada lagi di tempat kita. Yakinakan, ya Allah, nah ulun nah duduk baziarah ke makam Wali Songo misalnya nih, ya Allah, mudah-mudahan dengan berkat baparak orang saleh, baparak para wali, mudahan hajatku kabul. Nah, kita baca Yasin di hadapan sidin tadi itu. Di dalam manakib Tuan Syekh Saman Al-Madani radhiyallahu an, di dalam manakib Syekh Saman itu, bila kita nih lah ziarah ke kubur para wali, ke kubur wali nih lah, maka mereka tuh hadir duduk di hadapan kita jua. Nah, duduk di hadapan kita, napa nang kita pinta, mereka maaminakan. Maka dengan maaminakannya mereka tadi itulah, maka doa kita dikabulakan oleh Allah Ta'ala. Kita berdoa surangan, lawan berdoa di hadapan urang sugih nang murahan misalnya itulah. Inya, nah, ya Allah, bayariakan hutang, ya Allah, ya Allah. Tapi nang di hadapan kita ini urang sugih nang mandangar inya, ya Allah, lunasi hutang ulun, ya Allah, ulun banyak banar tahutang. Si sugih ini kada mungkin badiam inya. Tahutang ka pian banyak. Nah, bayar ja, kan? Nah, bayar, nah, marah bayar ja. Kan? Bukan kita nang itu meminta lawan si kubur tu kada. Cuma mereka ini urang nang dekat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau mereka ni kada kawa mambari jua, mereka minimal memintaakan lawan Tuhan. Mamintaakan, "Ya Allah, kabulakan doa sidin ni nah, ni kabulakan doa urang nang ziarah wan aku ni nah, ni kabulakan." Sedangkan mereka ini disayangi oleh Allah Ta'ala, lalu banyak harapan kabulnya daripada kita membaca sorangan. Nah, itu ngarannya tawasul lawan wali. Nah, wan wali haja nang kaya itu, apalagi ziarah ka kubur Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena mereka itu hayyun yurzak, hidup dan diberi rezeki. Nabi Musa adalah buktinya mereka itu hidup, tapi ya nyatakan lain hidup nang kaya kita baawak ni kada lagi sudah, nang kaya waktu Nabi kita Isra Mi'raj, ya Allah, Nabi kita Isra Mi'raj nih, lalu Nabi sembahyang di mana? Disuruh sembahyang di Baitul Maqdis. Siapa nang makmumnya tuh ya? Para malaikat, para nabi-nabi, bahkan di nabi langit pertama, kedua, ketiga, keempat, sampai ketujuh, betamu nabi hidup, ini hidup jua. Nabi Muhammad ini kan makhluk anu nih, artinya hidup ini pang betamuan kawa pandiran, bahkan kawa memberikan pesan. Di antaranya kita nih lah, Pak, bulah pala barataan nih. Kita nih sambahyang lima waktu teh. Itu berkat siapa ya? Berkat saran Nabi Musa. Asalnya Allah Ta'ala mewajibakan kita sembahyang 50. 10 kali sembahyang subuh, 10 kali sembahyang zuhur, 10 sembahyang asar, maghrib 10 kali, isya 10 kali. Jakanya jadi tuh lah nang itulah, kada kawa ke pasar lagi kita. Kada kawa lagi sudah nang membingkel gan parai. Babayi handak turun, azan pulang. Kada kawa lagi sudah handak ke Gambut, handak ke kantor bandara, kada kawa lagi sudah. Kenapa ya? Karena babaya handak setak anu, handak tulak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sembayangan pulang. 10 kali ya, Pak. Nah, kena kada zuhur 10 kali pulang, ada sawat lagi sudah. Nah, ujar Nabi Musa ketika batamu lawan Rasulullah, napa dibari Tuhan? Aku dan umatku, wahai Nabi Musa, dibari sembahyang 50 kali sehari semalaman. Ujar Nabi Musa, kebanyakan itu. Aku sudah, umatku tuh gagah-gagah, kuat-kuat, dibari oleh Allah kewajiban dua kali sehari aja sembahyang, pagi dan sore. Kada tahu tuh sembahyang maghrib pagi tuh subuh kah atau asar kah, pokoknya pagi sore dua kali sehari sembahyang. Itu pun banyak kada sembahyang. Umatku tuh gagah-gagah, kuat-kuat. Umatmu nih itu kena hujan haja marayap dingin. Umatmu nih itu tuh kada kawa kena panas, kada kawa bapapa. Disuruh sambayang 50 kali. Maka wajib nih, mun kada digawi, bahaya umatmu Muhammad ai. Bahasa kitanya nang kaya itu. Bujur jua lah, jar. Mun Nabi kawa ai sembahyang, Nabi kawa 50 kali itu. Nabi sebelum kewajiban sembahyang, dan sini sudah sembahyang sudah. Umpat syariat Nabi Ibrahim sudah. Nah, ayo babulik lah, babulik. Itu siapa nyuruh babulik tuh ya? Nabi Musa. Babulik pulang, babulik pulang sampai berapa kali bulik ya? Sambilan kali. Sehingga tatinggal lima. Jadi jar urang nang kuler sembahyang, jakanya sakali lagi babulik Nabi jar. Habis ai lagi sudah. Jakanya nih sakali lagi ya. Nang lima nih aja ditawar pulang. Ulun guru kawa sembahyang maghrib isya aja, zuhur asar di kantor aja. Nah. Ya ulun kada kawa ya, hari raya pang ulun kawa turun, nang lainnya asa belum tabuka hati lagi ya. Lima kali tuh banyaknya menawar lagi. Ada yang seminggu sakali hari Jumat tuh gan hatibnya parak bulik sudahnya datang. Hah? Ada nang kawa sembahyang maghrib isya, subuh parai, subuh jam berapa bangun, jam 10 tarus. Padahal lima nang ini nih iya sudah. Supan aku jar Nabi babulik, wahai Nabi Musa. Eh, kalau wahai kada, kan jaka bujur jua jar Nabi Musa tuh. Jaka babulik pulang. Melihat urang anu nih, urang kita, urang Banjarbaru. Ini yang menawar tarus. Nah, nang lima nih, nih kada jar Nabi, cukup ai sudah ai. Mun kaya itu jar Nabi Musa, dosa babulik lagi. Dasar bujur jua ai. Banyak nang sembahyang masih kita. Mbah azan zuhur, nah azan ulang nih kada karasaan deh jar. Mau dakat bila perintah sembahyang tuh kaya takajut-kajut tuh nah kita tuh nah. Jakanya kawa tuh kada usah azan, jakanya kawa tuh kada usah sembahyang. Nah, sakali sehari aja kan cukup ai jakanya tuh kan. Nah, jadi itulah kita nih lah. Nah, itu saran siapa nang kita syahid nih? Nabi, Nabi siapa? Nabi Musa. Nabi Musa meninggal kada sudah? Lawas sudah. Nabi Musa lawas banar sudah meninggal. Nabi kita kada batamuan lawan Nabi Musa tuh waktu di dunia, waktu di dunia kada batamuan. Jauh banar Nabi Musa nih. Nabi Isa aja kada batamuan Nabi kita. Nah, cuma di waktu Isra Mi'raj ditamuakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melihat Nabi kita tuh lawan Nabi Musa tuh batamuan, awak ganal, kemudian pulang napa ngarannya nih, bulu awak sidin tuh ja tambus baju. Bulu awak sidin tuh tambus baju sidin. Jangan dibayangkan bulu nang lain-lain lagi sudah itu, ya Allah. Saking gagahnya tuh Nabi Musa tuh batamuan. Kan kita awak berapa meter pang ya kalo, makan sapiring gin mariga sudah. Nah, jadi itu saran siapa? Nabi Musa menunjukakan bahwasanya orang nang mati kawa memberi manfaat masih. Kenapa? Karena mereka ini bukan orang mati, tapi adalah orang nang hidup, nang diberi rezeki, tapi lain sudah kehidupannya. Kehidupannya lain sudah. Bahkan ujar Al-Imam Al-Haddad radhiyallahu an, ujar sidin, kalau leluasa waktu hidup ini kada kawa, jangan misalnya lah nang kelihatan nang kawa ditolongi. Tapi kalau sudah buhan wali-wali, buhan nabi-nabi itu udah meninggal dunia, maka kadada sudah kawa inya menolongi, kawa inya mendatangi. Kenapa yo? Ini alamnya lain sudah, rohnya lain sudah. Nah, jadi para nabi-nabi itu bilang, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Jadi jangan kita mahakikatakan mati itu, jangan. Makanya ketika kita lewat pekuburan di situ tuh begimit sedikit, bukan belaju, begimit. "Assalamualaikum ya kubur, wa inna insyaallah lahiqun," baca qul huwallah, salawat kan baca, pahalanya bagi berataan. Pulang sudah. Nah, kita disuruh mengucapkan salam. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Jadi jar ulama, assalam, kita mengucap salam apa hukumnya? Sunat. Menjawab salam wajib. Nah, assalamualaikum kita sunat hukumnya nih. Ada nang menjawab lah? Menjawab, buhannya tuh menjawab, cuma kada, kita kada mendangar karena hukumnya wajib menjawab salam tuh. Mun kita mendangar, "Waalaikumsalam Ustaz Abor," ya, udah gini lagi ulun lalu dah. Bisa taranjah napakah motor, ya Allah. "Waalaikumsalam," ya. Cuma kita kada mendangar, tapi mereka pasti menjawab. Kenapa ya? Karena kada mungkin salam kita ini kada dijawab. Karena menjawab salam itu hukumnya wajib. Ulun lewat di hadapan pian, "Assalamualaikum," ya, pian mun bediam, berdosa pian. Ya, nah, cuma jawabannya kada kadangaran karena lain rohnya. Yakin aja salam kita dijawab. Yakin aja salam kita udah dijawab. Kenapa? Karena kita assalamualaikum. Menjawab salam hukumnya wajib. Dan orang mati nah ini tahu di pahala sudah. Tahu di pahala tuh melihat sudah. Ada orang mati sore, ya, kalau di kita malah di anu tuh, di YouTube tuh dulu malah orang mati sore, mati nang dikira mati padahal kada mati gitu nah. Ada dimandi orang. Nah, ketika sini ada kisah nih, bila melihat orang nih maksiat, pingsan, kenapa tuh, kemanaan buhannya tuh? Itu tulak karaoke, pingsan sidin. Kenapa pian pingsan? Aku melihat di sini dosanya melihat karaoke itu, nah, dosanya menjablay itu, aku melihat sudah. Kada kawa, nah, pingsan sidin. Nah, pahalanya apa? Melihat jua sudah. Pahala sembahyang, pahala wudu, pahala pengajian. Orang nang mati itu melihat sudah. Jadi kada mungkin mereka tuh malalaiakan perintah Allah tuh, kada mungkin. Makanya mereka tuh ketika meninggal dunia, kita nih pasti handak hidup pulang. "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq," nah, apa? "Wa akun minas shalihin." Aku mun hidup, aku handak bersedekah, biar 2000 ha, biar 1000 ha, karena melihat pahalanya tuh nah, kelihatan sudah. Ya Allah, izinakan ulun sembahyang dua rakaat aja, sembahyang witir sarakaat barang nah. Kenapa yo? Handak sembahyang yo. Oh, ganal banar pahala sarakaat tuh. Apalagi dua rakaat, kita dapat empat. Tiga Allah, sembahyang maghrib tiga rakaat. Melihat nang mati-mati itu. Kita ini kenapa ya maka kada tapi sembahyang? Kada melihat. Jakanya ke masjid tuh, ka langgar tuh, jadi bagi duit, aku naik ka langgar aku aja. Nggak bagi duit jua aja. Nah, itu pang. Amun sudah mati, mauntungnya aku ka langgar, mauntungnya aku pengajian. Tuh pun ikam ya Tuhan berataan. Tuh pun ikam. Nah, kenapa maka balasan tuh di akhirat jua kada di dunia? Karena ujar ulama, dunia ini kada muat lawan balasan nang disiapakan Tuhan di akhirat. Kada kawa. La ilaha illallah. Amin, amin, amin. Dah, dah. La ilaha illallah tu nah ditimbang lawan dunia serta isinya, diandak balasan sakali baca la ilaha illallah tadi lawan dunia nih, kada muat dunia nih, kita kada kawa badiam di mana-mana lagi, pahala seikung aja hanyar. Oleh karena itu kada kawa diandak dalam dunia, di akhirat aja. Sabar ai. Ya, mana pahalanya jar ulun baca Waqiah sudah, kada sugih-sugih jua masih ya. Waqiah tiap malam dah, hutang masih ada lagi. Itu jangan dipindahakan itu, baca aja tarus. Kadang-kadang mun kita kada menerima wayah ini, pasti waktu mati menerima. Kadang-kadang bisa jua pas sudah tuha hanyar sugih. Kadang-kadang ada orang kada mau sugih-sugih, sekalinya anaknya sugih. Padahal abah anaknya no, main dadu, mainan, nyaung hayam, sugih, sembahyang kada. Oh, kainya bahari tu katuju baca Waqiah, berkat orang saleh ngarannya. Nah, dan kita nang membaca pang tetap dapat di akhirat kaina, karena dunia ini bukan tempat balasan. Munnya dibalas jua, ujar ada hadis Nabi, munnya dibalas jua satu aja, 99-nya di akhirat kaina. Nah, itu jadi kita bersalawat lawan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam itu disampaiakan lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yakin-yakin nah kita nih, yakin-yakin kita nih, ya Allah, bah, lawan dokter pang yakin nah ya, bemasker aja, kada bani kada bemasker berataan. Pian, Pak ai, jangan lagi makan daging, tinggi darah aja. Mahayut ja kada wani, japai sampai sahimpit. Kada wani aku, jangan percaya. Kalau lawan Nabi kita, lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila kita beramal surga, bila kita duduk di majelis ilmu, dosa diampuni Allah. Ya leh ja. Ya leh ja. Kada, kalau jangan duduk wara diampuni leh ja. Tapi diam aja sudah. Basudah mun lawan nang anu, pian jangan lagi pala anu lah, makan nang anu lah. Kenapa yang kolesterol naik tahu lah ja. Tuh, banyak nang stroke sudah. Hi, aku aja. Kada wani. Ini makan kacang, ya Allah. Macam-macam ai. Kada wani, ya Allah. Nah, dapat daging kurban sampai wahini kada di anu, dimasaki lagi. Melihatnya ja gin muyak, muar sudah melihat, kenapa ya? Nah, kada tahan aku jar. Nah. Ya Allah, kan siapa tuh? Karena dokter ada. Ada dokter di TV itu, di HP itu. Siapa nang Akbar-Akbar tuh? Sidin tuh bilang kada membulihakan lalu makan nyaman, lalu makan nyaman kada bulih. Makan nasi jangan, sidin. Ini santan ini bahaya ini, minyak-minyak, jadi makan apa lagi kita lagi ya. Ada nih ya, ada apa nang Akbar-Akbar dahulu tuh. Itu kada kawa makan lalu-lalu itu. Bahaya ini jar sidin. Nah, mun kita mendengar itu, makinnya pina awak pina ringkutan sudah. Yang kada kawa lagi, makinnya lagi sudah. Percaya kita lawan sidin tadi itu. Banyak minum anu ja, handak bangun guring tu ja minum banyu hangat ja. Oh, anu kah dispenser menyalai tiap malam. Siapa madah itu ya? Dokter percaya. Tapi ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala memadahakan pahala-pahala kewajib nang kita manggawi sembahyang, baca salawat, nah, kada tantu jua kalau ja. Mustai sidin kalau ja, ya. Nah, jangan kita kaya itu. Kaina mun mati kita melihat tuh balasannya. Wa an Abi Umamah qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aksiru alayya minas salati fi kulli yaumin, fi kulli yaumi jum'atin. Fa inna salata ummati tu'radu alayya fi kulli yaumi jum'at. Faman kana aksaruhum salatan kana aqrabuhum minni manzilatan." Banyakilah olehmu atasku bersalawat setiap hari Jumat. Ya, artinya tuh tabanyak pada hari lain kaitu nah, ya Allah, hari Jumat barang. Karena salawat atasku dilintangkan atasku setiap hari Jumat. Maka siapa yang lebih banyak bersalawat atasku daripada mereka, maka ia lebih dekat tempatnya dengan aku daripada mereka. Siapa nang paling banyak bersalawat, jar Nabi, paling parak lawan aku kena. Artinya paling banyak harapan dapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan mun urang tu taparak kan tanya anu, taharapan tu banyak. Kaya apa supaya parak lawan Nabi oleh ja? Ya banyaki salawat. Nah, kita ni mun nang daerah kita, Nabi di Madinah, kita di Banjar, nyata jauh sudah. Zaman ribuan tahun kita jaraknya. Dah kaya apa ya supaya di akhirat barang taparak lawan Rasulullah? Udah, Allahumma shalli sayyidina Muhammad, Allahumma shallallahu alaihi wasallam itu. Ya kah? Salawat nih. Lain salawat, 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 ya. Ini salawat tu, anu, napa ngarannya tu lah? Ya, tadi salawat tu nang doa lawan Rasulullah tuh. Ini istilah salawat tuh doa. Allah ala Sayyidina Muhammad, sallallahu ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, itu mendoakan Nabi. Nah, jadi jar sebagian orang nih lah, napa jar makan disalawati Nabi itu jar. Nabi itu harat sudah. Nabi itu kada usah dikirimi nang apa jurang dibacakan macam-macam. Sudah. Nang membacakan pun aja nang perlu dibacakan nya mun mati. Sidin tu alim sudah tu, Rasulullah tu kada usah diganang lagi, sidin aman selamat sudah. Bujur, itu bukan gasan sidin aja, gasan kita nih. Jaka istilah banyu nih jar tuan guru bahari dulu ketika udah kami tu ada orang takun nih. Ini banyu nih hibak sudah. Hibak sudah. Tumpahi banyu nih limpas. Limpasnya nih lalu gasan kita. Banyu kita ini kada baik, tapi bercampur lawan ja banyu nang baik, lalu kita nih jadi orang baik, ya kalo. Nah, amal kita nih mbah dicampur lawan Rasulullah sallam, lalu asalnya kada ditarima, ditarima. Orang tuh menjaga kubur, ya Allah, gasan saurang jua pahalanya mengaji ini kada gasan sidin, kada. Sidin dapat jua, kita pang paling banyak kita dapat, bukan nang mati itu nang paling banyak dapat. Nang membaca ini cuma berkat mau ngaji, berkat napa ngarannya, berkat kubur dibaca Quran, lalu rahmat turun. Tabuat nang di kubur ini dapat rahmat jua. Nah, itu tuh maksudnya tuh. Tuh almarhum Kiai Haji Fahmi Zamzam tuh, sidin bekubur di Yasin. Kubur sidin tuh sidin bawasiat, kuburku di sini jar sidin. Di mana yo? Pas pancuran banyu. Ini banyu gugur kalau nang hujan nih. Situ kubur sidin. Jar sidin hujan ni rahmat. Hujan ni rahmat jar sidin. Aku biar kada usah dikubungi kena, kada usah diandaki kubah napa jar urang tu, kada usah diandaki atap, biar ha hujan turun, karena hujan tu rahmat jar sidin. Nah, padahal hujan tu babacaan dah inya lah. Tasbih lah inya. Kada. Hujan banyu pang, tapi banyu tu rahmat Allah Ta'ala. Apalagi baikungan, auzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim, yasin. Itu nyata sudah rahmat sudah. Nabi berharap rahmat daripada dahan kurma. Ketika beliau lewat di kuburan, dua orang, dua buah kuburan, stop jar Nabi. Ini disiksa nih. Ini disiksa Tuhan di kubur. Ini disiksa jua nih. Hei Jabir, ambil palapah kurma. Tutuh jar orang Banjar, tabang, ambil, andak sini, andak sini. Kenapa jar sini Jabir mandaki daun nih? La'allahu, barangkali nih dengan berkatnya dahan kurma tadi nih, Allah akan ringankan siksa kuburnya. Allah akan ringankan siksa kubur nang sebelah sini. Nabi berharap dengan dahan kurma. Dahan kurma itu bisa bertasbih, bisa lah mau sembahyang lah. Kada. Tapi setiap benda-benda di dalam dunia ini, jar ulama, itu ada bacaannya, ada tasbihnya. Kita warai kada mendangar. Kodok tu lah, lalak tu jar urang Banjar, plok, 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 ya. Ini bunyi napa ngintu jar? Oh, inya baca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha. Kita warai kada mendangar. Ulat-ulat nang apa ngarannya tuh? Ulat-ulat tuh ketika Nabi Daud nih lah. Nabi Daud, rasanya sudah kita di sini baca. Nabi Daud nih mengaji sidin melihat ulat lewat nih. Beh, gasan apa tuh maulah ulat tuh jar. Guliat, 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 guliat jar. Aku ngaji, inya guliat aja. Lalu ulat basuara, pian mengaji, napa nang dibaca? Aku jar ulat saban hari membaca salawat, membaca zikir 10.000 sehari. Kita warai kada mendangaran ulat nang tadi tu. Iwaknya nah. Badoa inya gasan orang alim, gasan orang menuntut ilmu. Kan kita katuju maunjun, ya Allah. Nah, katuju maunjun iwak nih. Nah, jadi istilahnya itu napa ya? Ada bacaannya, kita aja kada tahu. Jelas-jelas, apalagi nang jelas bacaannya nih, nang duduk baudu, mengaji, la ilaha illallah. Itu nyata ada bacaannya, nang kada ada bacaannya aja Nabi berharap lawan rahmat. Tadi kubur tadi tuh hujan tuh rahmat. Jadi jisi biar kada usah dikubungi. Makanya di Yasin tuh kuburan sidin kada bakubah, kada, pas benturan jar urang, pas benturan tuh nah. Benturan banyu karena jadi rahmat hujan tuh jar sidin. Nah, itu nang lari daripada rahmat tuh ya, ari hujan kada turun-turun tuh lari ngarannya. Ada orang nang, mau siapa nang lari pada rahmat? Ada orang hujan, hujan ya kabur berataan. Nah, itu lari pada rahmat ngarannya. Jadi Imam Abu Hanifah tuh ketika ditakuni, ada orang nang lari pada rahmat jar. Siapa jar orangnya? Orang kehujanan. Lari ngarannya ya. Nah, itu. Kemudian Jadi nang urang nang banyak basalawat, dia akan parak lawan aku di hari kiamat, ujar Nabi. Hari dingin-dingin ini jangan ada nang maulah bakso nih, nyaman banar nih nah. Dinginnya nah. Ya dingin nih hujan tadi tuh, rahmat tuh ya Allah. Dan sabdanya lagi, "Aksiru minas salati alayya fi yaumil jum'ati wa lailatil jum'at, faman fa'ala zalika kuntu lahu syahidan wa syafi'an yaumal qiyamah." Banyakilah olehmu atasku bersalawat setiap hari Jumat dan malam Jumat. Maka siapa yang memperbuat akan yang demikian itu, maka aku akan jadi saksinya dan memberi syafaat di hari kiamat. Jadi saksi, mun saksinya Nabi nih, siapa wani membahas? Ya Allah, saksi amalan kita nih, iya bujur jar Nabi inya sembahyang, iya bujur inya pengajian, dia wani lagi dibahas sudah. Nya saksi kita di hari kiamat aja nih, seluruh anggota badan kita, Rakib Atid, napa nang kita bediam di kursi, minuman, macam-macam rumput-rumputan tuh jadi saksi kena di hari kiamat. Nah, makin banyak saksi, makin jelas keselamatan kita. Saksinya nang paling harat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Makanya bila kita nih lah tulak pengajian, tulak nang beibadat nih, buliknya lain jalannya, jalan sabutingnya, jalan sabutingnya lagi supaya saksi bertambah. Tapi mun kita tulak nang menjablay itu kada usah, jalannya pina lain-lain, situ-situ haja supaya napa saksinya kada banyak. Nah, baju, jar urang bahari itulah balain, kupiah hari ini ngini, kena kupiah ini sebuting ngini pulang tapih, ini kena sembahyang zuhur lain pulang. Bukan kita banyak bisi tapih itu kada, supaya saksi bebanyak gitu. Karena pakaian-pakaian kita, tempat duduk kita itu menambah saksi kita. Kayak kita sembahyang, misalnya sembahyang, ada urang rajin sembahyang, ada baalih-alih, situ pang sudah. Misalnya hari Jumat di higa tihang, sandar di tihang. Pas ada urang di situ tadahulu, jauh ja. Aku mulai dahulu sini ja. Kada apa kita baalih-alih duduk tuh, kada apa, makin banyak saksi itu bagus. Nah, untuk sembahyang maghrib sini, sembahyang isanya sebelah sini, kena pulang. Baalih-alih, cuma mun kawa tuh bapindahnya tuh jangan ke belakang. Ada kita nih ke belakang bapindahnya. Mungkin hari maghrib sini, isanya sini, ujungnya sampai ke ujung sana kada lagi anu. Jadi saf pertama aja, sekitar-kitar situ aja kita supaya pahalanya tetap ganal gitu nah. Telah berkata Al-Hafiz As-Sakhawi rahimahullah, ini gurunya Imam Nawawi lah. Diriwayatkan ada seorang perempuan datang kepada Imam Al-Hasan Basri seraya berkata, "Wahai Syekh Hasanul Basri," ada bibinian datang ke tuan guru yang bernama Syekh Hasanul Basri. "Wahai Syekh Hasanul Basri," jar sidin, "telah diwafatkan anak perempuanku. Anak ulun meninggal, guru ai. Dan aku handak melihatnya di dalam mimpi." Nah, ulun handak batamuan dalam mimpi barang. Maka berkata Imam Hasanul Basri, "Nih, pian handak mencoba, coba inilah." Napa ya? Ujar Imam Hasan Basri lawan binian tadi itu, nah, handak bamimpi anak nang sudah mati nih. "Hendaklah engkau sembahyang empat rakaat sesudah Isya." Nah, mbah, bisa nih, sembahyang empat rakaat. Baca tiap-tiap rakaat sesudah Fatihah suratut Takasur. Alhakumut Takasur sekali. Jadi empat rakaat. Rakaat pertama, waladhdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawnal jahim, tsumma latarawnnaha 'ainal yaqin, tsumma latus'alunna yawmaidzin 'anin na'im. Allahu akbar, sami Allahu akbar. Takasur pulang, sami Allahu akbar. Empat rakaat. Dua kali salam, terserah. Empat kali, terserah jua, sembahyang sunat aja kan. Nah, baik itu pang. Lalu engkau berbaring, guring. Sebelum guring, baca salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam sambil barabah, no, sallallahu alaihi wasallam, sampai tertidur, sampai guring, terlepas tasbih sudah. Maka ia perbuat akan yang demikian itu. Nih, ayo nih, handak, kalau handak melihat cucu, ya Allah. Cuma siap-siap kalau nang, wah, iya, ya Allah. Mun nang pina baik haja, ayu ha malihat. Nya jar sebagian tu lah, jar ulun dadangaran bahari tu, dadangaran haja pang, tahu bujur kadanya tu. Amun kita tu rancaknya betamu lawan orang mati itu berarti sidin tu minta ganang, minta kirimi Fatihah, minta kirimi Yasin. Berarti kita kada mangganang. Tapi mun kada suah betamuan lalu, itu aman aja di sana tu sidin. Nyaman aja sudah. Ada orang wadah kami tu bakisah, anu guru aja ulun dua kali tamimpi dia lawan almarhum si anu tu nah. Minta apa aja kok, minta sampaiakan, anu, artinya apa ngarannya tu, wan bininya tu nah, bini sidin tu jangan tapi kada bakarudung ya. Nya mati nang laki ni sudah. Jadi nang bini, nang anu, nang bini ni masih hidup lagi. Jadi nang mati ni batamimpi, nang hidup ni tamimpi lawan nang mati tadi, padahakan lah lawan biniku lah, bila kalau pada rumah tutupi kapala. Ya. Kayapa yu guru, jaku nyampaiakan yu jar. Menyampaikan lawan bininya tu nah kayapa aja. Nah, bujurlah guru mimpi ulun tu lah jar. Jaku iyalah pian melihat, iya sidin jua aja melihat jar. Dua kali, dua tiga kali tamimpi sudah. Oi, jaku padahi, padahi nah. Takuni, bujur kada sidin tu, lihati gawian sidin tu nah, bakarudung kada bila kaluar rumah. Karena kan bini ni bila inya berbuat maksiat, laki ni dapat jua dosanya. Laki ni dapat jua dosanya. Makanya kita bila sudah meninggal kuitan tu lah, beingat-ingat kita ni begawi nang maksiat tu, beingat-ingat, kasian kuitan marasaakan, kita makan nah, dus, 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 ya. Kuitan makan nah, bo, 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 pukuli malaikat. Lain aku menggawi anakmu, jar malaikat. Tu anakmu, tu anakmu kalau nyata, ya. Karena itu, jadi makanya kadang-kadang bila sudah kita nih, bila sudah mati nih lah, kuitan kah, siapa kah nang ingat-ingat, sadar aja. Saurang ini kada apa-apa pang marasaakan kan, tetapi tu nang mati itu nah dapat tarus siksanya. Beubah sadang sudah, rajin-rajin sembahyang, umpat pangajian, dapat jua sini antari urang, nah, sup daging, sup kikil. Siapa maantar ini? Tu anak pian. Iyalah, bukan ini nah. Misalnya tuh nanya, jadi masya Allah nyaman, mudahan anakku panjang umur, mudahan ya sehat, mudahan. Kenapa ya? Inya ngirimi nang baik tarus. Tapi kalau kita kirimi nang kada baik, wah, urang sakit di sana. Nah, kada kawa. Jadi lalu sampai aja kuliah hati pang, iyalah bininya kada bakarudung lah. Berarti, ya ai guru aja. Wahini seksi pakaian sudah. Dulu rapi, wahini kada lagi badastar. Nah, kelihatan salawar kuning sudah. Nah, seksi, baaksi banar imbah laki mati. Ya, berarti cukup bujur tuh mimpi pian tuh pada hijan. Anak balaki sako ya Allah ada gantinya nih. Nah, sakalinya dasar bujur si bini ini alahan pada laki masih hidup. Nah, apa benang nah bajalan tarus. Kacamata hirang lah inilah nah. Macam-macam ai. Jadi si laki ini bemimpi, urang nang mimpi. Aku padahi. Makanya, duit ini ulun guru aja. Duit ini madahi nang bini aja. Nah, aku, mun pian kada, mun kada wani kena bemimpi pulang kena. Saya bemimpi pulang. Padahi aja aku sudah. Padahi aja. Sakalinya kada percaya nang bini. Ustaimo ya. Nah, dah aja aku sudah. Sudah, nah. Ya kan? Jadi nang kaya itu tuh lah urang nang napa ngarannya tuh lah mimpi ini lah, mimpi itu. Tapi juga bisa jua syaitan, ya kalo kita ini nang kada kawa diserupai Nabi Muhammad aja. Kalau nang lain itu bisa aja syaitan menyerupai. Tapi munnya bujur, dasar kada bakarudung, dasar bujur maksiat, berarti iya tuh, itu aja sudah. Maka berkata Imam Hasan Basri, udah baca salawat sampai taguring. Maka ia perbuat akan yang itu gawi sidin. Maka melihatlah ia dalam mimpinya, ah, dasar bujur sakalinya. Melihat ia di dalam mimpinya bahwa anak perempuannya sedang disiksa dan diazab dan atasnya pakaian daripada timah panas. Maka binian. Kaya apa ya binian ini kan kita disayangi, sakalinya di akhirat disiksa. Coba pian, coba anak pian di ada, wah, tampar nang laki. Wah, kaya apa kita kasihannya binian dipukuli jar bini sidin jar. Han? Kita dalam dunia aja kasihan. Di akhirat pukulannya nah ini kada inya nang pukulan nang paikat kada lagi sudah. Api neraka, cambuknya daripada api neraka, dirantai, pakaian daripada timah nang panas, baju besi panas. Beh, kita nyata deh, beh, badiam di higa kawah aja panas. Karena kan bejauh, panas tahu lah, aja tukang kawah, titikan katiak. Ya Allah, panas bejauhan ya. Hah? Panas tuh, apalagi baju dipakaiakan ini binian pulang, masya Allah. Nang saja lain, nah, di dalam dunia, nah, gagah, ya kalo, pakaian ini pakaian nang panas, tatap ai kasian jua, apalagi bini kada suah, nah, aduh, sakit, ya. Ya, sedikit-dikit aja kibit, sakit, pian memukuli ulun, ya. Ini mun sudah kada sembahyang, ini kada ulun lagi nang memukuli ikam, malaikat kena mukuli. Nah, itu. Ya Allah, kita sayang lawan anak kita, nah, tapi sakalinya kada sembahyang, biar ai. Itu sama ai kita menghukumakan anak kainanya. Ya, nah, melihat anak dipukuli malaikat, tangannya terbelenggu, kakinya dirantai dengan rantai daripada api, daripada api. Manakala terbangun, takajut, terbangun ia daripada tidurnya. Berangkatlah ia kepada Imam Hasan Basri dan mengkhabarkan dengan kisah mimpinya. Tengah malam datang udah tuan guru. "Assalamualaikum guru." "Assalamualaikum guru." "Napa?" "Anak ulun masuk neraka sakalinya." Bah, mun pian jadi tuan guru ini siap-siap ai tangah malam datangi urang. Napa? Laki ulun jar mana bakalahi pulang ya, macam-macam ai. Jadi kadang-kadang urang tu lah bakisah curhat ya kalo, nah, supaya lapang lawan tuan guru nih. Mbah itu bulik guring lagi sidin, lapang dahulu, alhamdulillah guru aja. Alhamdulillah mbah bakisah lawan pian nih, penasihat pian ulun tanang sudah aja. Nang kada tanang gurunya. Nah, malam orang guring lagi. Nah, urang bakisah tadi tu nah. Jadi urang tu manimbai masalah lawan sidin. Akhirnya sidin tanang, guru maka bapikiran. Jadi, jar Guru Sekumpul bahari itu nang kada bagus yang dikisahkan nya sidin kena kada kawa, kena pasti tapikirakan pian tu lah bakisah lawan misalnya pasti mikirakan urang pian maka alhamdulillah ulun sanang sudah masih guru lah, makasih lah pian meulahkan jalan ya sidin maka nah, iya tadi tu kisah napa tu ya setengah malam kada guringan lagi mah didatangi urang tadi tu. Nah, mbah itu pang napa? Lalu jar Imam Hasan Basri, nih, solusi Imam Hasan Basri nih. Hendaklah engkau bersedekah dengan satu sedekah. Bersedekah pian. Bulik napa kah dibari? Keluarkan duit kah? Apakah? Apakah? Bersedekah. Niatakan gasan anak pian. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memaafkan daripada, mudah-mudahan Allah maafinya. Dah bulik. Tuan guru tadi pang, tidurlah Imam Hasan Basri, imbah bulik binian bulik, guring lagi sidin pulang. Ini kawa guring han, kita kadang bisa kawa guring lagi sudah. Dan melihatlah ia anak perempuan itu, imbahnya tamimpi Imam Hasan Basri lawan binian nang anak sidin dalam neraka tadi itu. Seakan-akan ia di tempat kebun daripada kebun surga. Nah, di dalam kebun surga. Dan melihat ia akan ranjang-ranjang yang didirikan atasnya para jariah-jariah, dayang-dayang jar kita yang cantik-cantik, dan atas kepalanya mahkota daripada cahaya pulang, ratu. Nah, dalam kabun surga tukang kipasi ada. Maka tadi mamanya berkisah dalam neraka. Maka berkata anak itu kepada Imam Hasan Basri, "Wahai Hasanul Basri, apakah engkau mengenal aku? Pian tahu ulun lah?" Jadi Imam Hasan Basri, "Aku tidak mengenal kamu. Siapa ikam nih?" Maka kata anak itu, "Aku adalah anak perempuan yang datang kepada engkau dan engkau suruh membaca salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam." Ulun ni anak perempuan nang datang wadah pian tadi, nang pian suruh bersalawat. Malam itu jua datang, malam itu jua bapindah. Asalnya disiksa dalam neraka, kepindah ke dalam kabun surga. Jadi Imam Hasan Basri, "Ibu engkau telah mengkhabarkan bahwa keadaan engkau tiada seperti ini." Mamamu tadi berkisah kada kisah ini. Mamamu berkisah resepnya apa nih? Tadi mamamu berkisah neraka, sekarang aku lihat ikam dalam surga. Napa resepnya derajat jadi kaini napa nih? Jadi jar sidin, kami berjumlah 70.000 orang. 70.000 orang semuanya dalam siksaan dan azab Allah Ta'ala. Sebagaimana apa yang disifatkan oleh ibuku, dasar bujur. Tetapi telah lewat, nah ini pentingnya nih, nang lalu-lalu di kuburan nih. Tetapi telah lewat seorang laki-laki yang saleh atas kubur kami. Ada urang saleh, imbah sembahyang Isya, imbah sembahyang, urang saleh, urang baik nang lalu. Dan ia bersalawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam satu kali, sekali aja. Dan ia jadikan akan pahalanya kepada kami. Pahalanya bagi barataan. Maka menerimalah Allah Ta'ala daripadanya. Sekali salawat tapi diterima oleh Allah Ta'ala. dan kami semua dimerdekakan oleh Allah daripada azab dan siksaan dengan berkat salawat yang dibaca oleh laki-laki yang saleh tadi. Nah, jadi bila kita lalu di pekuburan tu, ya, ngatakan napa salawat kah sakali, Quran kah, napa nang bagus, jadi ulun napa nang bagus, ya salawat kah, ya, Fatihah kah, atau surah Qul Huwallahu Ahad kah ja. Nang mana nang kawa ai dibaca. Qul Huwallahu Ahad sebiji Quran, ya Allah, mun tiga kali sebiji Quran, bagus lagi. Salawat pang sesuai lawan riwayat sini sakali haja, apalagi nang Allahumma shalli sayyidina Muhammad, Allahumma shalli sayyidina Muhammad, Allah. Nah, bagi pada nah itu aja. Nang koler-koler nih, ya Allah, nang koler membaca Qul Huwallahu Ahad, barang salawat. Salawat bagi haja, kaya itu kada. Salawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, makanya itu kadang-kadang tuh lah, kadang-kadang ulama-ulama bahari tuh, itu kenapa ya kita lihat kadang-kadang kuburan tuh banyak pian kalau di hulu sungai tuh leh, parak masigit, entah di muka masigit atau di belakang masigit. Kada inya di Amuntai aja, di Madinah gin kaitu jua. Baqi tuh kan di higa masigit tuh. Karena orang saleh banyak di situ di masigit, orang sembahyang Jumat, orang sembahyang zuhur asar. Ya, beparak orang ini kan mudah-mudahan ai dapat jua. Coba kuburan pian di hutan. Ya Allah, mailangi gin kada wani ke situ kita. Tapi kalau kuburan di pinggir jalan atau di parak masigit, minimal orang lalu tuh ada. Orang lalu tuh pasti ada sudah. Nah, cuma orang lalu ini ada orang jahat, maling lalu jua di situ, perampok lalu jua. Tapi ada kadang-kadang rombongan tuan guru, rombongan santri lewat. Kada inya bediaman santrinya, pasti bacaan sudah, pasti bacaan. Dapat jua inya tuh. Hah? Pian beparak lawan orang nang anu menjual minyak harum, ya Allah. Nah, anu pang ja, ciumakan pang ja, napa nih, bau minyak harum apa nih? Oh, ini malaikat siang nih jar. Nah, dapat jua. Malaikat subuh, malaikat kasiangan nih jar. Nah, dapat pada kita nukar kada. Jadi coba pian lawan nang kami dulu sambil dikuburakan parak masigit. Jadi kenapa? Karena biasa bayangan tuh orang kadang-kadang nang maparak, nah, mailangi kubur abah dulu aja, kubur anu dulu aja, nyaman ya Allah. Nah, atau pinggir jalan, kalau buhan ulama, kalau di Pamangkih itu kan pinggir jalan ulama-ulama nih. Nah, jadi situan singgahan satumat. Nah, itu nah. Nah, jadi pian handak bakubur di mana kena, pinggir jalan kah, di padang hutan kah, ya Allah. Tahu nah, jadi di mana orang nguburakan aja terserah orang aja lah. Mun kita dasar kita napa ngarannya, kita baik ada aja tuh nang datang. Tapi mun dasar kita kada baik, biar di halaman rumah, bakarauki di atas panggung, nah, kuburan di bawah, biar haja, apa jua aja. Ulun bisa pangantinan pian sakalinya, anu, bapakaraukian urang nih. Di higa karaoke itu kuburan ada. Jaka baalih pang bajauh-jauh sadikit. Ini kasiannya kok di bawah kubur ini, nah, bajugit di atas. Ada baadab lo lalu lawan kuburan nih kok nih. Dikandangi urang jua pang lawan tapi bahalai sabuting. Cuma parak banar, jangan maulah panggung di halaman mana kah, jangan di parak kuburan kuitan saurang di bawah situ. Nah, itu kisah lah, kisah ini kisah ulama. Kisah ulama nah ini kada mungkin ulama berdusta, ya kah? Maka salawatnya orang saleh itu terpakai dunia akhirat. Kemudian sambungannya, wallahu a'lam bissawab. Karena masih ada sedikit lagi kisah tentang kelebihan salawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan, apa yang kita gawi ini dapat rahmat Allah Ta'ala, dosa diampuni Allah, kemudian ulang konflik kita berikan keamanan, ketentraman, keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, anak-anak kita jadi ada yang saleh salehah, husnul khatimah barataan, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Sallimna wa sallim dinana wa sallim akhlaqana wa sallim ala rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbal.